បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានឡានមួយគ្រឿងបាទឡានមួយគ្រឿងទៀតហើយម៉ាក់វាម៉ាក់អីគេនេះម៉ាក់ Nissan បងប្អូនម៉ាក់ Nissan បាទហើយពណ៌ខៀវហើយមុននឹងចូលមកដល់ពិពណ៌នាអំពីរូបភាពនៃឡាននេះខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការអធិស្ឋានអភ័យទោសអំពីបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាផងដែរបើសិនជាខុសឆ្គងទៅដោយអក្សរាវិរុទ្ធឬមួយក៏ភាសាសំដីមិនសូវជាច្បាស់លាស់ឬមួយក៏ខុសបច្ចេកទេសត្រង់កន្លែងណាកន្លែងណាដោយអចេតនានោះក៏សូមបងប្អូនព្រះមេត្តាប្រោះអនុគ្រោះប្រោះប្រណីដល់រូបខ្ញុំជាអ្នកអធិប្បាយវែកញែកហេតុសេចក្តីអំពីឡាននេះផងហើយមួយវិញទៀតបងប្អូនណាសូមឲ្យបងប្អូនជួយ subscribe នៅ channel របស់ខ្ញុំបាទម្នាក់មួយមកដើម្បីទទួលបាននូវព័ត៌មានថ្មីទាក់ទងជាមួយនឹងឡានបាទឡានមួយគ្រឿងនេះគឺជា model ម៉ាក Nissan បាទ Nissan បាទបងប្អូនណាមានពន្ធមានឯកសារត្រឹមត្រូវស្របតាមផ្លូវច្បាប់តែម្ដង Nissan ហើយផ្លាកលេខវាភ្នំពេញ 2E46 បាទហើយឡាននេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកតែម្ដងមួយបាំងកលាស់ម៉ាស៊ីនមសុទ្ធបាទម៉ាស៊ីនមសុទ្ធដូចជាបងប្អូនបានជៀបជាព័ត៌មានហើយគឺយើងមិនងាយនឹងខូចទេហើយឆ្នាំផលិតរបស់វាគឺឆ្នាំនេះបងប្អូនណានេះនៅក្នុងឯកសារពន្ធគឺនៅក្នុងនេះ 2E46 1992ណា1992ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឆ្នាំផលិតនៃរថយន្តនេះតែម្ដងឈៀកមានរហូតដល់ខែ10ថ្ងៃទី11ខែ10បាទគឺយើងផុតសពលភាពហើយ2019បាទអញ្ចឹងឈៀកយើងយកទៅឈៀកបន្តិចទៀតទៅនឹងដំណើរការបន្តនៅសពលភាពធ្វើដំណើរតាមដងផ្លូវបន្ថែមទៀតហើយបាទ Nissan នេះបងប្អូនណាឆ្នាំផលិតរបស់វា1992ក៏ប៉ុន្តែបងប្អូនមួយចំនួនធំដែលគាត់បានຕົកចិត្តនឹង model Nissan នេះទោះបីជាវាមានអាយុវែងប៉ុណ្ណេះក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែគុណភាពរបស់វាគឺនៅល្អអាចយកទៅប្រើប្រាស់ដឹកអស់ដឹកជូងដឹកនេះដឹកនោះបានតាមតម្រូវការរបស់បងប្អូនណាបងប្អូននេះនេះនេះគឺពណ៌នេះគេហៅថាពណ៌ស្លឹកឈើហើយបងប្អូនណាពណ៌ស្លឹកឈើឬគេហៅថាពណ៌សំបកអលាក់បាទចៃបាទហើយបងប្អូនចង់វាគឺនៅថ្មី 60% បាទ 60% ម៉ាស៊ីនប្រអប់លេខនៅដំណើរការធម្មតាទេណាហើយប្រភេទដែលជាប្រភេទឡានស្ដាំហើយចំណែកខាងឆ្នាំវិញបងប្អូនឆ្នាំដូចជាបងប្អូនបានមើលឃើញចឹងហើយគឺអត់ស្អាតទេឆ្នាំសម្រាប់ឆ្នាំណាបាទដូចជាមានប៉ោងមានអីត្រង់នេះអញ្ចឹងទៅបាទប៉ុន្តែអ្នកដែលថាប្រើឡាននេះគឺមិនមែនអ្នកជិះលំអក្រុងឬមួយក៏ជិះដើរលេងអីទេអ្នកទិញឡាននេះយកទៅគាត់តែអ្នកមានប្រយោជន៍មានន័យថាទិញឡាននេះយកទៅគឺលុយនឹងទៅចូលអញ្ចឹងគាត់មិនសូវជាខ្វល់ខ្វាយរឿងទឹកឆ្នាំអីប្រមាណទេសំខាន់បំផុតគឺម៉ាស៊ីនហើយនិងប្រអប់លេខសាច់ដែកសាក់ស៊ីអត់ពុកគឺយើងអូខេហើយបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអានេះយើងពុនឆ្នាំ2019គឺយើងបានបង់រួចហើយណាបងប្អូនប៉ុន្តែដោយសារតែអត់តាន់បានបាត់បាទអញ្ចឹងទេបើសិនជាបងប្អូនមានតម្រូវការចង់បានប្រភេទឡាន Nissan យកទៅដឹកដាស់ដឹកនេះដឹកនោះបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកជាមួយនឹងលេខទូរស័ព្ទនៅពីខាងក្រោមហ្នឹងមកណាឥឡូវគឺយើងមើលទិដ្ឋភាពពីខាងក្នុងម្ដងនេះទិដ្ឋភាពវាពីខាងក្នុងវានៅសល់ប៉ុណ្ណឹងរូបរាងប៉ុណ្ណឹងវាមិនស្អាតអីណាស់ណាទេក៏ប៉ុន្តែបងប្អូនយកទៅដឹកអស់ដឹកនេះដឹកនោះបានណាបងប្អូនកុំឲ្យសួរខ្ញុំថាឡាននេះបុកអត់ណាកុំឲ្យសួរអញ្ចឹងអីមិនសួរទេបងប្អូនមើលនេះបាទឃើញស្នាមស្រាប់ហើយបាទប៉ុន្តែយើងមិនទៅជាស្វល់អីប្រមាណទេសម្រាប់ប្រភេទឡាននេះបាទសំខាន់បំផុតគឺយើងយកវាទៅយើងយកវាទៅដឹកបាទដឹកដឹកនេះដឹកនោះលេខដៃទេណាបងប្អូនណាស្ដាំលេខដៃណា Nissan ស្ដាំលេខដៃឆ្នាំផលិត1992ឯកសារពន្ធត្រឹមត្រូវតាមផ្លូវច្បាប់បងប្អូននេះពីដានផវៀណាពីដានផវៀខាងក្នុងកៅអីវាមានមួយបាំងកន្លះខាងក្នុងវាយើងអាចអង្គុយបានណាយើងអាចអង្គុយបានហើយម៉ាស៊ីនត្រជាក់ម៉ាស៊ីនអីវិញมันទាន់បានដឹងទេដឹងថាវាឆេះបានឬម៉ាស៊ីនប្រអប់លេខអូខេទានីជួយបងប្អូនប៉ុន្តែម៉ាស៊ីនជាអត់ទាន់ដឹងទេចាំមើលខ្ញុំទៅឆេះជួយបងប្អូនមើលប៉ុន្តែអាហ្នឹងវាជារឿងខាងក្រៅទេបងប្អូនណារឿងខាងក្រៅទេសំខាន់បំផុតម៉ាស៊ីនហ្នឹងប្រអប់លេខបាទសាក់ស៊ីតិចទៀតខ្ញុំថតសាក់ស៊ីជួយបងប្អូនមើលបាទឥឡូវទស្សនភាពវានៅពីខាងក្នុងវាមានសភាពបែបហ្នឹងណាបាទហើយពណ៌ហ្នឹងពណ៌ខៀវបងប្អូនណាបាត់ទ្វារលុសុខលឹបតែម្ដងណាហើយត្រង់ផងវាត្រង់ផងវាគឺมันមានពុកច្រើនទេបាទបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយវាពុកដែរក៏ប៉ុន្តែវាមិនមែនជាលក្ខណៈពុកត្រង់ព្រីធំពុកតិចតួចបាទនេះ30ឆ្នាំ1992មកដល់ឥឡូវគឺអាយុវែងមែនទែនហើយ
hay à dụ vay bông phụ nó sẽ với làn đặc biệt đi mình làn tục làm xe chào thế thì chỉ làn đặc và chẳng viên nó thực hành đặc biệt một phần đấy mình đây thay viên nó cua xong và cua xong là bốn bông phụ này được đặt bán và hay là tham viên cảng cái vi chênh đi hai bông phụ nữa thì press nam viên mau với nhiệt để tham viên thế nhé và thì press nam press ấy chẳng mà sân chị bông phụ mình rất ăn chuẩn phụ nam thế bóng ôn ai tầm đẹp tầm non máu thì mua đường lệ tôi sắp là thịt khẳng cao nâng máu tập cao tập ấy vẫn cứ nó sát lớn tập lớn thì nhau ấy nó sát về rốt nó lan nó đầm na ca mà em máu bao phổ nó lan đầm na ca mà em mà sát ba ở toàn bên phải nhà hà tê nè hay đầm lấy nó có thu thay đây bao phổ đầm lấy thu thay tí hay bao phổ trong bát bao phổ kho mà lỡ nâng máu nó bao phổ nè kho mà lỡ nâng máu ba kho mà lỡ nâng máu nâng từ tuổi ban đây ca bị phiền xa nên là đầm lấy bà con đi bao hồ nữa con với nó con của bà dương bên đây thay dương ai vô việt tập ra ban nhé vô việt tập ra ban bà vì mình chia ba nhà hai tế bà chẳng đi xạ xi lỡ dùng mưa thằng cao xạ xi ăn miên mưa sấn về ở toàn miên ở toàn ta tế bao hồ bà đi ở toàn ta tế hay cả ở toàn phục đài nhé ở toàn phục tế xạ xi thổ biến chúng chẳng ăn một đại ly san đấy kia lo trăng tha mưa với chín năm cao pi có bật mét có bật té mà đó là dụ ca và phần năng hái vì toàn phục tiệt bà dạ si trông ấy khăn khăn ấy cứ toàn phục toàn ấy để nè bà thế nhé bà phố nè con sạc cua bà ấy nè trông không biết vì biết là sấy cái nít nè nhận đại đi sản lạp khang đặt đặt ở ban đặt ấy tiện nhé bà ni san năm phần lập bà con bồ bồ đấy cao sầu pi bà hay ở lỡ ta bóng ổn dưỡng mơ trông khẳng đây mà đó nè sẽ làm đi hẳn đi trông viên đi dưới riêng phục rừng tích nè bóng ổn á phục rừng tích bóng ổn báo mơ khơi với nhóm thoát nì dây thì ca bất bà chạy sẽ đáy ở quay đa bất cứ chăm thoát là bóng ổn phục ra thật phục bà hay bàn ta là nì mình bò rồi dài thì tham xin thế mình bò rồi dài bị bọc thế bà vừa ra bọc ấy vẫn bóng ổn mơ khơi sao bóng nì kế vì mình ọt đi ba hay vì phải nam phải màu là hay khá ba bánh ta xạ xì viết ọt ấy tì ná bảo phổ nó mà xin và ọt lệ viết ọt ấy tì rốt bàn mà sruôn mà chung ngay mong bảo phổ nó rốt bàn mà sruôn mong tình đi ai bảo phổ thay rốt ôi mà sruôn mà xin hay năng phải ọt lệ tình đi rốt mà sruôn à lâu ta chơi bảo phổ nó phải ọt lệ nhưng mà mơ nâu bảo lọc mà xin mà đó chừng mơ chung khăn chương kê thì mà bảo phổ thì bảo phổ mơ nâu bảo lọc mà xin ba lớp kiểm tra mà làm bài ba nơi phần lọc nó xin chun đào bao phôn tu sơn này cầm san cầm đỏ rom nơi để tray pe prắc đi bà nó pe prắc đi tay đó lâu mà bà chẳng phun ai cả xa trăm trâu á là nơi ở khát bắt đồng bong bao phôn là nơi ti rum khát bắt đồng bong bao phôn trong bán trong cũng phôn kho máu lâu kiểm bạc thủ bố lắm bạc trên cái bao phôn trang hiểm phết đấy ngon này tập bồn này bao phố này ngon tập bồn họt mà này anh can đây một hàng bà này bao phố này này sạch đại giữa thì cảnh mộc bà sạch đại giữa cảnh mộc đâu sao có phần đăng bao phố đi mà sân viên mà sân mà xít nó bao phôn mà sân mà sốt trở lắm và mà sân mà sốt hay bao phôn mới sạch đại viên sao phần đó bao phôn ai mơ tam video đang mất chìm phọt dư tư tầm bài bao phôn bạn mới sạch đại viên sao phần năng nè à coi viết khi đọc tốc hai bao phôn nè à coi viết đọc tốc bà bao phôn máu chạm đại coi ai dừng ai mơ hay mà sân viết ở toàn khi pre khi anh lại lại đi bà mẹ nấu phần này mà sân mà sốt bóng bóng phổ nó tu thiền này cao vì mình nghĩ đây mà cả phách tay và phần đang bóng phổ nó pra pram phẩm mũi nam đọc nam tiết mình đã ha chân bóng phổ này sơ lối sơ cả dương ở ai trên lan ai từ nớp bán nát dương tây nhận đi ra bà còn ba trên lan đặt đó là cắt bà và làm vô à sốt vô ấy giờ ta cắt bóng phổ nó sao với à sốt cắt có tinh cái có bay phòn này bóng phổ anh ấy ta lại vía bay phòn chiêng này bà bay phòn pra hay miền ấy bao phôn nè, ta lại lên tích chị ban ấy ban rút tam lâu ấy giờ ở miền chuột à bởi ấy
cho bị bật cái này dừng dồn mấy ăn miên tê anh đi tam stong đa rồi tuôn thoa kê tam đong bà mà sân mà sút bà mà sân mà sút nam là nam chẳng bao con sang bán bao con con mới tôi bồ từ một này ui chị đại bà chẳng mà sân mà sút đó bao con á chẳng bao sân chị bao con sang bán ởประเภท lan ở Nissan giờ tôi đặt mấy bao con ai tôi mẹ tôi đong mà chỉ muốn đang lấy tour sắm đâu bị khăn cào đang mau ai ở con á bao con sầm rạp để bao con bán ở tour sân ở video đã bọc nhom mát trong cào này có sôm chun po bao con sọc kẹp lo rồi xì miền bán thì kẹp thì chôm chim rong chim ra nó không có đồng cổ xa chim po sọc kẹp lo ở con sôm chim rượt liền.